re hatela pele jwang jwalo ka malapa etswe re lokisa malapa kapa hona ho aha malapa le bana ba ntate Modimo, hobane malapeng e re tswang ka hare ho ona ke malapa a dintho le bana ba bo rona be re tswetsweng le bona. Ba bang ba bona ba kena kene dinthong tsena tsa lefatshe, ba bang ba bona ba fetohile dira ho bana ba bo bona. Jwale maphelo e re a phelang, tshwarelo, ke maphelo a seng monate ka lebaka leno la hore re tswetswe malapeng ka bongata a senang kgotso. Re tswetswe ka hara malapa a dumetseng haholo ka hare ho dilekane. Mme dilekane ha se dintho tse felang, di tshwana le moya wa motho, ha di shwe dilekane. Wena jwalo ka motho ke wena a lokelang hore o itshwasolle ka hara dilekane. Jwale ho bohlokwa hore re bue, hobane ntho e nngwe le nngwe bophelong ba motho e na le nako ya yona ya hore e senowe. Le ha wena o le motho o sa tsebe hore o a phela, athe o leleketswe ke eng bophelong bo bo phelang. Hobane re le batho, jwalo ka ha ke ntse ke bontsha nako ena yohle hore re nyallane re le batho. Re nyallane re le batho, re nyetse le malapeng a baloi. E ka ba mme o tla nyalwa, athe o nyalwa lelapeng la baloi. E ka ba ntate o tla nyala, athe o nyala lelapeng la baloi. Bana be le tla ba tswala e tla ba ditloholo tsa boloing. Ba bang ba bona re fumana ba sebediswa ditemaneng tseo tsa boloi. Jwale tsietsi tseno ke ditsietsi tse re apereng, hobane o fumana ka lelapeng re le bana ba mpa e le nngwe, re hloyane, empa re a ntse letswele le le leng, ebile re le sielane, empa re bolayana, re monelana, ebile re sa dumele ho ba bang bana ba bo rona hore yenwa ha ka batleha ka dithuto, empa ho tla jwang hore bophelo bo mo atlehele. Ye mong a re yenwa lelapa la hae le leholo, ho tla jwang nna lelapa la ka e be lelapa le fokolang. Ye mong a fetohe moloi ka hara lelapa, a re bolaele bana, kapa hona hore qetela bana. Ho qeta bana ke nna, ko ho loya bana, ho ba thothofatsa dikelello, hore bana bana ba seke ba tsosa lapa la bo bona. Jwale dikarolo tseo kaofela tseno ke dikarolo tse re phelang ka tsona re le setjhaba sa rantsho. Re tswa jwang ka hara ditlamo tse? Empa e la re hoba Jesu a fihle, re ile ra tseba testamenteng e ntjha hore re tlameha ho tswa ka hara meetlo le dilekane le ditlwaelo tse re phelang ka tsona. Jwale re tsebe hore
Modimo tenne a re tlisetsa mora hae ho tata re shwela dibe tsa rona le ho re lopolla, hobane re le merabe re ne re otlana ka matla le ditlwaelo le meetlo ya rona le dilekane tse neng re dumetse ho tsona. Ke ka hoo boloi bo ntseng bo le teng, hobane ho na le bao ba sa kang ba amohela ho tla ha Morena Jesu. Malapeng mura talwang teng dilo di ngata le tlobolowi le rintoa dilekane di ferite malapa meteo ya meloko mea ya le fiere clasete mapelo aboima banabalapa haba utwane mona ngata Seba hore dile kanne hadifele hadiswe Mokolosi Mora wantate moni motile Hore ntaka haradile kanne Nituale Israelo Seba hore mokolosi Otile hore shwela se papano Atrapola ni vitaro Nale hore lopola Dilekane Diaruhanse malapa Epa Bogata haba tebe Dilekane Dinale bulu ikahare Bareke seto Ndifeto tue mitlo kimedingwana Dilekane Kiboyoli bobo holo Bato sabato baswela Kaufaba naba Salwang mabito abafu Mwana upela Upelo ba muto ya shwele Idukole Kahara dilekane talapa Hobo chokwa obua Lopo ya bana bahao Dilekane Haditebe hoi pata Dia senoha